الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. أفضل درس درس كام بيشاجستنرا يعني رياض الصالحين جوات كلمة حديث حزب وتكنرا وحمشيشتنا عاود صدمت زي فجأة حديث مزم دغي جامع هنت أنا أبحى حديث تكلم صلت الآن بعد كله صلت يا سعد سعدي حديث نغيج يا خانم. Сообщается, что Абу Исхак Саад ибн Аби Ваккас сообщается, когда в год прощального паломничества я тяжело заболел, а посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, пришел навестить меня, я сказал: ты ведь видишь, до какой крайности довела меня эта болезнь. Я богат, а наследников, кроме дочери, у меня нет. Так не раздать ли мне 2/3 своих денег бедным? Он сказал: нет. Я спросил: а половину, о посланник Аллаха? Он сказал: нет. Я спросил: а треть, о посланник Аллаха? Он сказал: пусть треть, но и трети будет много. Ведь поистине лучше оставить своих наследников богатыми, чем лишенными средств и вынужденными просить у людей. И ты обязательно получишь награду за все, что потратишь ради лика Аллаха, и даже за то, что положишь в рот своей жене. Тогда спросил: о посланник Аллаха, оставит ли меня здесь после того, как мои товарищи уедут? Он сказал: тебя ни в коем случае не оставят, и какое бы правильное дело ты ни совершил, оно непременно возвысит тебя. Кроме того, возможно, что ты проживешь еще долго, что благодаря тебе одни люди получили пользу, а другим был нанесен вред. О Аллах, заверши переселение для моих сподвижников и не вынуждай их отступить. О бедный Саад ибн Хауля! И посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, стал выражать сожаление в связи с тем, что этот человек умер в Мекке. تمام. سو حديث غزوة تجار سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه كانت يا غاكوفات وكيف سمع شش زوجتا أبي صديق كدم ديغش فوشج سعد أخبار بيغمبار عليه الصلاة والسلام شش سوز ما هو قرم جبستو كانت أهلها ما شش سوز دي خزو حنش شو أوش تاريجي السعد لات نوز خبار كدي أب بيغمبار صلى الله عليه وسلم زري غاقوغام ودو يزري غوغام ودو بسوا هذا جح الله حم غليتا أبديش مديز تبوز بحاري قصصاء أي والله وبلم يوز يراك صنع لم يغاق ولا كوفة كوفة جوي قال لم ينافسه أو دول جا كود خبار كود دي أسد دين يفدق اشتاع من شش عندنا سيق قجر الساعة وفاو عوديز إخوا فترة عوديز ربي عمبار عليه الصلاة والسلام يغسى فترة يتاني شيء زقوا قد الزغوة الصلاة على الزغوة ومخكوع عرش مسا كوفة جناسلم كوفة رغاجن مي أبجت رؤى زمي هو ما نزحه ها زونا فاجو تيوفاء قال لم تحاوسي كافة فوزي كامل حاوة مريش تيتم جغوة تحاوسي كوشتا عكود كورا عمر رضي الله عنه كو تحاوسي كعاد مودو مودو يج مودو يج شاورة أبي إزرانجي قطري غاجنه يا خوار عمر رضي الله عنه يزم ديغي غزجاي وزجا مدنيا مقبتا مغواشا أم جاء وسعد بهام وبنما وينما زجمت وفاوز قوة قبتا غوشي سينما الزجر بيعبار عليه الصلاة والسلام إنما الزجر يشحث Япэ ититӏ рэкаатыр нэхъ кӏыхьу сощӏ, иужькӏэ къыкӏэлъыкӏуэ рэкаатитӏыр нэхъ кӏэщӏу сощӏ, жери жриӏа. Ара дэри дызэрыпщыгугъыу щытар, нэгъуэщӏи ди гугъэкъым, жери ауэдэ жэуап иритыжа Умар радиаллаху анху Саад. Яни цӏыхур зэ зыгуэркӏэ къэпцӏыхуамэ, зы хабзэ гуэрым тету, абы тету унафи зэрытепщӏэн хуейр. Зыгуэрым зыгуэр жиӏащ, зыгуэрым зыгуэр къызэхигъэӏукӏащ жыпӏэу абыкӏэ унафэ тепщӏэ хъунукъым цӏыху. Ара Умар и псалъэм къикӏыр. Ауэ дауэдэ мыхъуами, ауэдиз тхьэусыхафэр къыщекӏуэкӏым, абдей темытмэ нэхъ къищта. Тэмэм? Ауэ езы Саад ахэр щызэхихыжым, езыми и жагъуэ хъуауэ, сэ моду сыщытащ, моду къекӏуэкӏащ, модизрэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам сригъуса, ищӏаӏами, жиӏаӏами сощӏэ, зэхэсха, иджы мыбыхэм сэ нэмэзыкӏэ срагъэсэжын иужь итщ, жиӏауэ, ауэдэуи къыхощыж. Сытми мыр къыщыхъуар а хьэджэтул уэдагь. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам цӏыхухэм сэлам къарихыжу яригъэщӏа хьэжым щыгъуэ. Абы щыгъуэ уз, уз хьэлъэм иубыдауэ, абы ихьынкӏэ тешыныхьу, мис ауэдэу тешыныхьу Саад радиаллаху анху бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и чэнджэщу жриӏа мы плъагъур мы зэрыщыт щытыкӏэр болъагъу. Мылъкуи збгъэдэлъщ, мылъкур къызыхуэнэнуи зыпхъу фӏэкӏа сиӏэ. Дауэдэу сщӏыну жери къечэнджэщурэ. Мыбдежым де мы пычыгъуэм къыхэпх хъунур цӏыхум уз гуэр къеузмэ, гуэр ишэчмэ, а къеузыр мыр къызэуз, мыр сошэч жиӏэу зыгуэрым бгъэдилъхьэмэ, абы ягъэ зэрымыкӏынур. Абы щхьэ ар тхьэусыхэ хуэдэу зэщэрэ Алыхь Тэхьэлам хуэмыарэзы хуэдэу къызэримыкӏыр. Кӏуэ, ауэдэ мурад уиӏэу жыпӏэмэ, тепсэлъыхьмэ узым, ар хъунукъым, ар дахэкъым, ауэ ауэдэ мурад уимыӏэу уи ӏуэхур зытетыр жепӏэу, абы теухуауэ зыгуэрым и чэнджэщ къеӏыпхыну ущыгугъыу щытмэ, абы ягъэ кӏынукъым. Ар къыхэпх мэхъу мы пычыгъуэм. Зэпкърытха ахэр араӏэ мылъкум и ныкъуэри, и ныкъуэрэ нэхъыбэри итщ цӏыхум щӏэмыхъунур, ауэ ар щымыхъунур и псэ еджэу зэщэрэ узыншэ мыхъужыну ауэдэу щыщытым и дейра, яни ауэдэу тегузэвыхьу щытым и дейра, мырауэ щыузыншэм и дей и мылъкум щыщ дауэдизи итыну цӏыхум хуитщ. Ара? Уеблэмэ и мылъку, и мылъку псори къищтэу сэдэкъэу итыну хуитщ, ауэ абы щыхуитыр дапщэщ? А? Нтӏэ, абы щыхуитыр езыр иужькӏэ лъаӏуэу дэувэжыну щытмэ хуиткъым, дауикӏи. Ар къэкӏуапӏэ гуэр, хэхъуапӏэ гуэр зиӏэ цӏыхура ауэдэу абы тегушхуэфыну. Икӏэм нэхъ нэблэгъэхукӏэ зэпкърытхауэ щытам мы хьэдисыр, ауэ иджыри щӏыпӏэхэм деж къыстеувыӏэнщи, мы хьиджрэм теухуауэ Саад аудизу щӏытешыныхьтэр а Мэккэ къыдэнэным. Мэккэ укъикӏыу бегъымбарыр алейхи сэлату уэсселам щыпсэум щыгъуэ Мадинэ укъэӏэпхъуэныр фэрду щытатэ, диныр къэзыщтэу хъуахэм я дежкӏэ. Абы къэӏэпхъуа иужькӏэ а къыздиӏэпхъукӏам ягъэзэжыну хуимыту ауэдэу щыта. Уеблэмэ хьэж, умрэ сыт ящӏыну щыкӏуэхэм и дей махуищ нэхъыбэ дэсу щытахэкъым сэхьабэхэр абы кӏуа иужькӏэ. Абы и щхьэусыгъуэр цӏыхум Алыхь Тэхьэлам и цӏэкӏэ, и хьэтыркӏэ зыгуэр зыхинауэ щытмэ, гуэныхь гуэр зыхинамэ, е мыхъун гуэр зыхинамэ, абы и дей игъэзэжыныр, абы егупсысыжыныр мыхъуну ара? Е псалъэм и хьэтыркӏэ и мылъкум щыщу сэдэкъэ зыгуэр итамэ, а зэритам ар къриӏыхыжыну хуиткъым, ара? Абы ещхьщ жаӏэ мыр. Ауэ мыр Абдей нэхъ хэхауэ щытщ а зэманым Мэккэ къикӏыу Мадинэ къэӏэпхъуэным. Абы щытмэ, абдей бегъымбарыр алейхи сэлату уэсселамыр цӏыхухэм яхуэныкъуэу щыта. Езы цӏыхухэри абы хуэныкъуэу щыта. Ауэ нобэ къапщтэу щытмэ, цӏыхум хьиджрэ ищӏу и щӏыналъэм икӏыу нэгъуэщӏ щӏыналъэ кӏуэмэ, иужькӏэ а хьиджрэ щӏищӏа щхьэусыгъуэр а езыр здэпсэуа щӏыналъэм щымыӏэжмэ, къигъэзэжыну хуитщ. Тэмэм? Апхуэдэу къыгурыӏуэн зэрыхуейр. Умар радиаллаху анхум уеблэмэ и дуахэм щыщу щытащ, Я Аллахь, уи гъуэгум сытету шэхиду сыгъэлӏэж, уи бегъымбарым и къалэми щыщыгъэлӏэж, абдежым де си ажалыр къыщыгъэс, жиӏэу. Къыхуищӏа Аллахь Тэхьэлам и дуар? А? Къыхуищӏа. Абыкӏэ щӏэлъаӏуэтэр мис а нетӏрей щхьэусыгъуэрат. А хьиджрэ ищӏу къыздэкӏуам мыхъуу нэгъуэщӏыпӏэ хуэмейуэрат. Бегъымбарри алейхи сэлату уэсселам яхуэлъэӏуауэ къыхощ мыбдежым дей сахьабэхэм я хьиджрэ и кӏэм нигъэсыну. Икӏи мащӏэ дыдэ Мэккэ щылӏэжар а хьиджрэ зыщӏахэм щыщу. Абыхэм нэхъ хухэхауэ ар къэзыгъэлъагъуэхэм щыщ. Абы къикӏыу Мадинэ къэӏэпхъуахэм зы цӏэ гуэр яӏэу щыта. Сытыт яӏэ? Мухаджир. Мухаджирхэр аль-мухаджир жаӏэмэ, занщӏэу уигу къэкӏыр Мэккэ къикӏыу Мадинэ къэӏэпхъуахэра? Къурӏэным ауэдэу ахэр къызэрыхэщ. Къурӏэным мухаджир жиӏэу къыщыкӏуэм и дей, занщӏэу уигу къэкӏыр а гупыра, а цӏэр абы къалэжьауэ щыт. А цӏэр абыхэми еину къемэт махуэхукӏэ. Нэгъуэщӏу мыбдежым дей къыхэщар бегъымбарыр алейхи сэлату уэсселамыр сымаджэм щӏэупщӏу зэрыщытар. Езым къэрал ӏуэху зэриху, дзэм я ӏуэху зэриху, ауэдиз цӏыхум я ӏуэху зэриху щыт пэтрэ итӏанэкӏи модэ ӏуэхухэр къигъанэу зэрыщымытар. Ар икӏи и хьэл дахэхэм ящыщщ, алейхи сэлату уэсселам. Сымаджэм ущӏэупщӏэн жыхуиӏэр-тӏэ зы муслъымэным, адрей муслъымэным и хьэкъыу телъхэм ящыщщ. Ахэр тхущ, е хыщ, е блыщ жиӏэурэ къокӏуэ, ара? Абыхэм ящыщ зы сымаджэм ущӏэупщӏэныр. Сэлам уи къуэш муслъымэным къуихамэ, сэламыр ептыжыныр, дунейм ехыжамэ и жэназым ухэтыныр, къоджамэ упэджэжыныр. Лӏо абы къикӏыр къоджамэ упэджэжын жиӏэм. Дэ къепсамэ жэуап ептыжыныр, а? Яни езым жиӏэпхъэр жиӏамэ уэ жэуап ептыжыныр. Мыбдей щыщ, мыбдей къыхощ а сымаджэм ущӏэупщӏэн жиӏэр. Итӏанэ цӏыхур сымаджэм щыщӏэупщӏэм и дей жэнэтым итым хуэдэщ, е жэнэтым ит жыгхэм зыгуэр къыпич, зыгуэр къыпихыу хэтым хуэдэщ, абы кӏуэуэ къигъэзэжыхукӏэ. Ар хьэдисым къыхощ. Аращи, ауэдэ псапэм зыхигъэкӏыжынукъым цӏыху муслъымэну зи ахърэтым егупсысым. Нэгъуэщӏуи а ущӏэупщӏэным хэлъыр сымаджэм ущыщӏэупщӏэм и дей Алыхь Тэхьэлам уэ езым къыпхуищӏар, уэ езым къызэрыпхуэупсар нэхъ зыхыбощӏэ. Яни сымаджэр плъэгъуа иужькӏэ итӏанэ нэхъ узогупсысыж. Узыншагъэм пщӏэуэ иӏэр нэхъ къыбощӏэ. Алыхь Тэхьэлам, Алыхь Тэхьэлам къызэрыпхуэупсар зэхыбощӏэ. Ауэдэу мы гъащӏэри зэрыщытыр. Зыгуэр къэпщӏэн папщӏэ абы и пхэнж гуэр, абы емыщхь гуэр плъагъун хуей мэхъу. Итӏанэ цӏыхум зыкъыщищӏэжыр. Ауэ нэхъыфӏтэр абы нэмысу, ахэр имылъагъум икӏи къызэгупсысыжыфу, Алыхь Тэхьэлам къыхуищӏам и нигьмэт, къыхуищӏа нигьмэтым и фӏыщӏэ ищӏыфу псэунырат. Псалъэм и хьэтыркӏэ, Алыхь Тэхьэлам и хьэкъхэр къэгъэнауэ цӏыхухэм я дейкӏи укъеӏэбыхыу щытмэ, цӏыхум и адэ, и анэ теухуауэ хьэкъышхуэ телът. Мис ахэм зэрабгъэдэтыпхъэм хуэдэу, зэрепсэлъапхъэм хуэдэу емыпсэлъамэ, зэрахущытыпхъэм хуэдэу яхущымытамэ, иужькӏэ ахэр къыщхьэщымытыж хъумэ, егъэлеяуэ хущӏегъуэж цӏыхур. Ауэ хущӏегъуэжкӏэ зыри къикӏыж. Къыщещӏэжри абы щегупсысыжыфри ахэр щимыӏэжым и дей. Ауэ абы нэмысу зэгупсысыжын хуеят цӏыхур. Нэгъуэщӏуи сымаджэм ущӏэупщӏэным Хэлъхэм щыщ лъагъуныгъэ уи зэхуакум къызэрыдилъхьэр абы. Яни цӏыху сымаджэм ущӏэупщӏа иужькӏэ, иужькӏэ сыщэрэ узыншэ хъууэ къыдыхьэжа, къыдэувэжа иужькӏэ укъилъагъухукӏэ, Ибн Утеймин ара итх, укъилъагъухукӏэ а узэрыщӏэупщӏар, абы дей зэрыщыӏар игу къокӏыжри, а? Лъагъуныгъэ и гум хуилъщ уэ пхуэгъэзауэ. А? Абы ухуэсакъын хуей, дауэ икӏи муслъымэныр зэрызэлъагъун щхьэусыгъуэхэм ухуэсакъын хуей. Къинэмыщӏауэ сымаджэр плъэгъуа иужькӏэ мы дунейм кӏэух зэриӏэр, псори зэрыкӏуэдыжынур, а фӏагъыу зэхэпщӏэу хъуар псори зэрыкӏуэдыжынур, абыи урегъэгупсыстэ узым. Къинэмыщӏауэ я сымаджэхэм, я сымаджэ зыщӏэлъхэм ущыкӏуам и дей, мыбдежым дей иджысту узэрыпсэу, узэрызэхэтыр къыщынэмыщӏа, иджыри нэгъуэщӏ псэукӏэ гуэр, нэгъуэщӏ зэхэтыкӏэ гуэр зэрыщыӏэр къыбощӏэ. А? Ар умылъэгъуауэ къэпщӏэнукъым ар, абы уегупсысыфыну. Мыдрей узыщӏэупщӏэм абы къыхихым теухуауэ сыт жыпӏэу щытмэ, ущыщӏэупщӏэкӏэ сыщыр абы нэхъ дэрэжэгъуэ егъуэт, нэхъ гукъыдэж иӏэ мэхъу. Ар и узым, и узыр хъужыным щхьэусыгъуэ хуохъу дауикӏи. Цӏыхум дэрэжэгъуэ щигъуэтым дей, ар сэбэп къыхуохъу Алыхь ӏэмыркӏэ а и узым къыхэкӏыным. Мис абдежым дей ущӏэупщӏэну ущыкӏуам и дей, дауикӏи къезэгъу абы къекӏужу жыӏэпхъэ гуэр зэбгъэщӏэн хуей, пщӏэн хуей, абы ехьэлӏа ӏэдэбхэр пщӏэн хуей. Ауэ мыбдеж нэхъ къыхигъэщыр уэ сымаджэ гуэр уиӏэу щытмэ, уи ӏыхьлы, уи благъэ гуэр сымаджэу щытмэ, зыгуэр къыщӏэупщӏа иужькӏэ нэхъыфӏщ. Нобэ нэхъыфӏщ жиӏэ псалъэ. Куэдрэ жаӏэ нэхъыфӏщ жаӏэ. Мис абы хуэсакъын хуей тӏэкӏу. Ар пцӏыуэ щытынкӏэ хъун. А? Нобэ нэхъ ӏеинкӏэ хъун и ӏуэхур, а? Аращи, нэхъыфӏщ жиӏэ псалъэ щӏыжыпӏын щыӏэкъым. Нэхъыфӏу щытмэ жыӏэ, ауэ мынэхъыфӏмэ нэхъыфӏ жумыӏэ, атӏэ фӏыщ жыӏэ. Абы щытмэ муслъымэным и ӏуэхур сыт щыгъуи фӏыщ. Хъерым зыгъэгуфӏэн гуэр, зыгъэгушхуэн гуэр къеуалӏэмэ, къыщыщӏ, къеуалӏэ иӏэмэ, Алыхьым фӏыщӏэ хуещӏри, хъер мэхъу, ара? Зыгъэгузэвэн гуэр къеуалӏэу щытмэ, шыӏэныгъэ зыхегъэлъри, ари хъер мэхъу, фӏы мэхъу. Мис ауэдэу жыпӏэмэ, нэхъ къела хъуну абы теухуауэ. Тэмэм. Итӏанэ мыбы икӏи а сымаджэм ущыщӏэупщӏам и дей хуэсакъ. Цӏыхур тӏэ езым къригъажьэу къызэпщэ, духьэ тӏэкӏу къысхуеджэ жиӏэныр. Ар ягъэ кӏынукъым, ауэ ауэдэ зыщӏым зыгуэрым хэкӏыжынкӏэ хъун, ара? Сыт зыхэкӏыжынур? А? Тӏэ, Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏауэ щыӏэ, си умэтым щыщу цӏыху 1000 хьисапыншэу, гӏэзабыншэу Алыхь Тэхьэлам жэнэтым иригъэхьэнущ, жери. Мис ахэр хэт? Мис ахэм я сыфэтхэр къыжеӏэ. Нэгъуэщӏым зыхуагъазэу къыдэпщэ е къызэпщэ жиӏэу емылъэӏухэр. Ар зы кэй жиӏэ. Ани мафӏэ трагъауэу мафӏэкӏэ, мафӏэкӏэ кърагъэсыкӏыу зыщӏрэ. Ар хущхъуэ папщӏэу къагъэсэбэпу. Дэ мис ауэдэ зымыщӏахэр. Тӏыерэ. Тӏыерэр зыгуэрхэм нэщэнэ пщӏыуэ абы уигъэшыну уигъэкӏуэтыжыным. Псалъэм и хьэтыркӏэ джэду зэпрыжащ жыпӏэу зэщ. Е жьындур кӏиящ жыпӏэу зэщ. А? Мис ауэдэ гупсысэ лъэпкъ уи щхьэм имылъынмэ. Атӏэ Алыхь Тэхьэлам ущыгугъыу дунейм утетынущ. Сытми мыбдеж нэхъ къыхэдгъэщыну зыхуейр къызэпщэ жыхуиӏэра? Мис абы нумыгъэсу къызэпщащэрэт жиӏэу зэщэрэ. Е уепщэмэ фӏэфӏу, ауэдэу къыпщыхъуу щытмэ, уэ япэ ищи, епщэ, жи сымаджэм. Зэрепщэнур икӏи псом нэхъыфӏыр Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и епщэкӏэра дуӏауэ нэхъ къыхэщ ар сымаджэм зэрепщ. Аллахумэ раббан нас, азхибил баӏс. Ишфи анта шафи ла шифа илла шифа жыхуиӏэ. Абы ещхь. Нэгъуэщӏи Фатихьэ сурэ абыкӏи уепщэ мэхъу цӏыху. Къинэмыщӏауэ я сымаджэм ущыщӏэупщӏэкӏэ узыхуэсакъын хуейхэм щыщ зы кӏыхьу ущысмэ нэхъыфӏ, хьэмэ кӏэщӏ зебгъэщӏмэ нэхъыфӏ ущысын. Псори зэлъытэжар а сымаджэм езым къызэрыщыхъу къызэрыфӏэщӏра. Нэхъ кӏыхьу ущысмэ нэхъ зыфӏэфӏ щыӏэ. Сфӏэмыкӏыжащэрэт жиӏэу. Абы иригуфӏэу. Ауэдэу щытмэ, бгъэдэсщ. Ней дызэрыщытауэ цӏыхум сымаджэм дэрэжэгъуэ игъуэту щытмэ, ар сэбэп хуохъу и узыр хъужыным. Ибн Таймия, рахьимахуллах, и хъыбархэм щыщу къаӏуэтэж, зэ сымаджэ хъуат жари, сымаджэ здэхъуами, тхылъыр имыутӏыпщу иӏыгът. Дохутырыр къэкӏуат къеплъынуи, мы тхылъыр гъэӏэлъ жиӏам тхылъыр, зэран къыпхуохъу. Ухъужыну ухуейуэ щытмэ, тхылъыр лъэныкъуэ егъэз щыжиӏэм, лӏо жиӏауэ щытар Ибн Таймие. Цӏыхум дэрэжэгъуэ щигъуэтым дей, зы ӏуэхугъуэ гуэр щищӏэм и дей дэрэжэгъуэ игъуэту щытмэ, ар щхьэусыгъуэ хуэхъукъэ хъужыным. Ар фэ фи дохутыр щӏэныгъэм щыщ жиӏа щыщщ. Нтӏэ жиӏащ мыбы нэхъ дэрэжэгъуэ къызэзыт зыри щыӏэкъым, мы тхылъ сӏыгъым. Жери зыри жиӏэжакъым, жи дохутырым. Нэгъуэщӏу я зы ӏуэхугъуэ гуэр гуэрым дэрэжэгъуэ къуиту. Лӏо дэрэжэгъуэ къикӏыр? А? Нтӏэ, абы елъыта куэду а узыр хъужыным. Фадэр хьэрэмщ жиӏэу Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам зыгуэрым щыжриӏэм, хущхъуэ хуэдэуи къэзгъэсэбэп хъуну жери жиӏауэ щыта зы лӏы гуэрым. Ар хущхъуэ хъунукъым жиӏат, ар щхъухь, щхъухь жиӏа фадэр. Мис ар зэпкърахыжу щӏэныгъэлӏхэм жаӏахэм щыщ муслъымэным дэ фадэр зэрыхьэрэмыр щищӏэкӏэ, Алыхь Тэхьэлам ар зэрыфӏэмыфӏыр ищӏу, абы хущхъуэ гуэр къыхэкӏыну егупсысыфынукъым, и гур хуигъэтӏылъыфынукъым абы. И гур хуэмыгъэтӏылъу щытмэ, ар хущхъуэ хуэдэу зэхалъхьауэ а фадэм уи гур хуэмыгъэтӏылъхьэмэ, хуэмыгъэтӏылъмэ, щхъухь хуэхъуну. Мис ауэдэу къыбгурыӏуэ мэхъу жаӏэ хьэдисым къикӏ. Аращи, кӏыхь зебгъэщӏрэ, абы я къекӏуу щытмэ, кӏыхь зегъэщӏ, емырамэ, кӏэщӏ зебгъэщӏынра узыбгъэдэсыну зыфӏэмыфӏ, уеблэмэ къемызэгъыу щыӏэ убгъэдэсыну кӏыхьлӏыхьу сымаджэм. Ара щӏыжаӏэр сымаджэм и щӏэупщӏэкӏэр абы зэман ирагъэхьыр хъутӏбэ къэзытыр хъутӏбитӏ зэхуакум зэрыдэсым хуэдиз жаӏэри. Дауэдиз зэрыдэс? Зэрыщысыр дауэдиз? А? А? Кӏэщӏ дыдэра? Мэтӏысри къотэджыж. Мис абы ещхьщ. Ауэ абы щещхьыр ауэ нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ щимыӏэм дейра. Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам ауэдизри и къалэн пэтрэ, ауэдиз и пщэ дэлъ пэтрэ, ахэм къыхэкӏти, мыуэдурэ кӏуэуэ щыта, щӏэупщӏэу щыта. Хьэл-щэным я нэхъыфӏыр зыхэлъу щыта цӏыхури ара. Ар Аллахь Тэхьэлам къыщӏигъэкӏуам и щхьэусыгъуэ нэхъыщхьэуи езы дыдэм жиӏэр хьэл-щэн щыӏэхэр нэхъри езыгъэфӏэкӏуэн, нэхъри адэкӏэ зыщӏыпӏэ нэзгъэсын жыхуиӏэращ. Яни цӏыхухэр иджыри къыздэсым езыр щыпсэуа зэманым нэсыхукӏэ Адэм дей къыщыщӏэдзауэ Пейгъэмбар къахуэкӏуами, лӏыкӏуэ къахуэкӏуами, ауэдиз зэманым зытралъхьа хьэл-щэныр, хабзэ дахэ, ахэр зыхэвн, ахэр псори къэвгъани, мис сэ къэсхьар зыхэфлъхьэ. Жиӏэу аракъым къыщӏигъэкӏуар Алыхь Тэхьэлам Пейгъэмбарыр алейхи сэлату уэсселам. Атӏэ къыщӏигъэкӏуар а щыӏэ дахэхэр нэхъри ягу къигъэкӏыжыну, абы иджырикӏи зыгуэр нэхъ къыщӏигъуну, абы нэгъуэщӏ гуэр хэлъхьамэ, щымыщ гуэр хэлъхьамэ, мыхъумыщӏэ гуэр хэлъхьамэ, ар хихыну, мис арат и къалэныр. Икӏи ауэдэу убгъэдыхьу щытмэ, къыщохъулӏэнур уи мурадхэр. Ар щӏыжысӏэр мис дэ иджысту дызыхэс лъэпкъым зэрагъэпэщауэ илъэс щищэ бжыгъэкӏэ яӏэщ хабзэ гуэрхэр, зэхэтыкӏэ гуэрхэр. Мис ахэр псоми дыхуейкъым, дэ дызыхуейр муслъымэн диныращ. Жыпӏэу утыкум укъиуву щытмэ, зыщӏыпӏи унэмысынура? А? Атӏэ дауэдэу убгъэдыхьэн зэрыхуейр ӏуэху? Убгъэдыхьэн зэрыхуейр абыи ухуей. А щыӏэм, а дахэм, а фӏым акӏэ къыпыпщу, а щыӏэ дахэр нэхъри яхэпщу, абы дин сурэт къебгъэуву зэщэрэ. Абыкӏэ псапэ Алыхьым къахьыну, мис абы къыхуэбгъэушу, мис ауэдэу уазэрыхэтын хуейр. Мыдрейм хуэдэу убгъэдыхьу щыщытмэ, мис нобэ къэхъу, нобэ зэхэпхра зэхэпхыну щыт. Нобэ сыт зэхэтх? Мис ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ зэряӏэм щхьэкӏэ зы гуп цӏыкӏум, мыдрей лъэныкъуэмкӏи зы гуп цӏыкӏу къэува дэ дин дыхуейм хабзэ фӏэкӏа жаӏэри. А? Мыдрей лъэныкъуэм дэ дин фӏэкӏа хабзэ дыхуейм жаӏэ, мыдрейхэм дэ хабзэ фӏэкӏа дин дыхуейм жаӏэ. Нэгъуэщӏуи мы хьэдисым къыхэщыр цӏыхур чэнджэщэн зэрыхуейр, чэнджэщэным мыхьэнэшхуэ зэриӏэр. Итӏанэ узэчэнджэщынри пщӏэжын хуей дин ӏуэхуу щытмэ, узэупщӏынур дин щӏэныгъэ зыбгъэдэлъыр ара? Дуней ӏуэхуу щытмэ, узэчэнджэщынур абы нэхъ хэзыщӏыкӏыра? Псалъэм и хьэтыркӏэ унэ къэпщэхуну щытмэ, укӏуэу мэжджытым щӏэс ӏимамым щӏэупщӏын щыӏэ? А? Машинэ къэпщэхунумэ, ари ауэдэ. Узэчэнджэщынур пщӏэжу щытын хуей. Ар аращ. Мыбдежым дежкӏи дин ӏуэхут ари Саад, радиаллаху анху, зэчэнджэщар хэт? Бегъымбарыр, алейхи салату уассалам. Къинэмыщӏауи, ӏуэхур уэ уи щхьэ закъуэ ӏуэхуу щыщымытым и дей, атӏэ ауэ узыпэрыхьэну ӏуэхур, ауэ блэжьыну ӏуэхур нэгъуэщӏхэм ехьэлӏауэ, уеблэмэ зы цӏыху цӏыхуитӏым дей къыщымыувыӏэу лъэпкъ псом ехьэлӏауэ щыт ӏуэхуу щытмэ, ахэм теухуауэ чэнджэщэн зэрыхуейм шэч хэлъкъым дауикӏи. А? Ахуэдэ ӏуэхухэм нэхъ хуэдэу чэнджащэ хуэныкъуи зыри щыӏэу къыщӏэкӏын. Яни цӏыхум, жылэм, лъэпкъым я унафэ пщӏыну утыкум къыщихьэкӏэ, а лъэпкъыр а ӏуэхум зэреплъ, абы зэрыхущытыр. Ахэм къазэрыгурыӏуэр умыщӏэу дауэ утыкум узэрилъэдэнур? Псом япэ дауэ узэриувэнур? Мис ар а къэзыгъанэу, мис а чэнджэщэн жыхуиӏэр къэзыгъанэу, ауэ сытми икӏи зыгуэр фӏэдахэу, игу ирихьу е губжьым ирихьэжьэу зыгуэр зыщӏэхэм ани зэманым къезэгъыу пӏэрэ, е мы щӏыпӏэм къезэгъыу пӏэрэ, е мыдей къезэгъыу пӏэрэ жиӏэу ахэр зэзымыгъэзахуэм леишхуэ зэрехьэ. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и гъащӏэм, и дуней тетыкӏам ухэплъэжу щытмэ, куэд ӏей зэригъэзахуэу щыта зы унафэ гуэр къищтэн ипэкӏэ. Яни мыр дахэщи, мыр фӏыщи, мыр псапэщи, сщӏэнщ жиӏэу занщӏэу пэрыхьу щытакъым ӏуэху. Дэ мыр сщӏэмэ, дауэдэу пӏэрэ цӏыхум къазэрыгурыӏуэнур? Жиӏэу а гупсысэми иӏыгъыу щыта. Абы и зы щапхъэ Кэӏбэ Алыхь Тэхьэлам и унэр Ибрахьим алейхи сэлату уэсселам зэрищӏам хуэдэу зэримыщӏыжар. А? Ара? Ибрахьим алейхи сэлату уэсселам Кэӏбэр зэрищӏауэ щытар бжитӏу ищӏауэ щыта. Зы бжэмкӏэ щӏыхьу адреймкӏэ къыщӏэкӏыжыфу цӏыху. Яни щӏыхьэр сыщӏыхьэнщ, абдей нэмэз щысщӏынщ е сеплъынщ жызыӏэр тыншу щӏыхьу къыщӏэкӏыжу. Ауэдэт зэрищӏар. Ауэ иужькӏэ Къурэйшым щащӏыжым нэгъуэщӏу зэращӏар. Сыту дапщэ иӏэ бжэ дапщэ? Зы бжэ. Икӏи ӏэтауэ щыт ара? Дэ лъагэӏуэу ущӏыхьэфыну хуеймэ. Щӏагъэхьэмэ ущӏыхьэфыну ара? Тэмэм. Мис ауэдэу щытт бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и зэманми Ар ихъуэжын мурад ищӏа, ауэ иужькӏэ къигъэнэжа. Къыщӏигъэнэжари сыт? Мыбы игу сеӏусэмэ, а, къагурыӏуэнукъым мыбы дэсхэм жери иджы. Мэккэ дэсхэм, диныр къэзыщтагъащӏэхэм къагурыӏуэнукъым жери. Яни Алыхьым и унэр, Каӏбэр екъутэ жаӏэу, ауэдэ гупсысэ гуэр хахьэнурэ абы къикӏыну фитнэр нэхъыбэж мыдрей ищӏэну хъер, ищӏэнум хъер къыпэкӏуэнум нэхърэ. Нэгъуэщӏуи абы нэхъ иныж уеблэжтмэ езы Алыхь Тэхьэлам ехьэлӏа ӏуэхугъуэ гуэр. Алыхь Тэхьэлам гъусэ хуащӏу тхьэ нэпцӏ щыӏэхэм. Ар сыт хуэдэ тхьэнэпцӏэуи щрет. Мис апхуэдэхэм ӏейкӏэ уахуэпсэлъэну, ӏейкӏэ я цӏэ къипӏуэну къыпхуимыдэу итщ Къурӏэным. Лӏо щӏимыдэ? Нтӏэ, езыхэр Алыхь Тэхьэлам абы хуэпщылӏхэр Алыхь Тэхьэлам хуэпсэлъэну. Мис абы узэрыхуишэм папщӏэкӏэ идэкъым ар, езы ӏуэхур ӏуэху дахэ пэтрэ, ӏуэху тэмэм пэтрэ идэкъым, егъэхьэрэм. Абы уригъасэурэ къыхуриджэурэ ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ зепхьэну. Нэгъуэщӏ щапхъэуи къыпхуэхьыну Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам цӏыхухэр гъэзэуатым щыщыӏэм и деж зыгуэрым зыгуэр къидыгъуауэ щытмэ, муслъымэнхэм ящыщу дыгъуэм тезыр тралъхьэт, ара? Ауэ абдей фыщыӏэу, Дарул Хьэрб жиӏэм фыщыӏэу, муслъымэным тезыр тевмылъхьэ жери жиӏауэ щыӏэ. Лӏо щӏыжиӏа? Нтӏэ, абдей тезыр теплъхьэу щытмэ, мо муслъымэнхэм я бийм хыхьэжынкӏэ шынагъуэ, е и щӏэныгъэншагъэм теухуауэ я къэгубжьу, тхьэшынагъэ хуримыкъуу. Э? Мыдкӏэ Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам укъыфӏэкӏыу щытмэ, сахьабэхэми я дей къыщекӏуэкӏа я хабзэ. Абы и зы щапхъэ Умар радиаллаху анхум и зэманым зы гъэ къэхъуауэ щыта гъаблэ. Яни шхын ямыгъуэту цӏыху гъавэр къэмыхъуауэ. Мис а гъэм щыгъуэ дыгъуэм тезыр трамылъхьэну унафэ ищӏауэ щытакъым. А? Дыгъуауэ зыгуэр къыпэщӏэхуауэ щытмэ, тезыр тевмылъхьэ жиӏэкӏэ. А? Лӏот ар къызыхих? А? Нтӏэ. Яни зэманым, щӏыпӏэм елъыта зыкъом. Нэгъуэщӏ щапхъэ, Ибн Аббас радиаллаху анхум дей зылӏ къэкӏуат. Цӏыху зыукӏым и тобэр Алыхьым ӏихыну жери къеупщӏи. А? Ауэдэу къыбгъэдыхьат. Арати, Ибн Аббас къыдэплъейри еплъ зэужыми, хьэуэ ӏихынукъым жери жриӏа. Арати, ӏукӏыжа иужькӏэ къыбгъэдэсхэр еупщӏ Ибн Аббас. Дэ иджыри къэс мыбдеж дыщысами зэхэтхар нэгъуэщӏт. Алыхь Тэхьэлам сыт хуэдэ гуэныхьри игъэгъуу, и тобэри цӏыхум ӏихыу, арат зэхэтхар, мыбы щхьэ мыуэдэу жепӏа? Щыжаӏэм, абы сеплъри жиӏа, къэгубжьауэ зыгуэр ищӏэну, зыгуэр иукӏыну, апхуэдэ мурад иӏэу гу лъыстащ, жиӏа. Яни зыхуигъэхьэзырат, сукӏми, тобэ къэсхьыжмэ, зэфӏэкӏынущ жиӏэу. Аращ жиӏа ауэдэ щӏыжесӏар. Сытмикӏи узэпсалъэми, щӏыпӏэми, зэманми зыкъом елъытауэ щытщ. Ахэр зэзымыгъэзахуэ занщӏэу утыкум илъадэм леишхуэ и щхьэми ирехыж, цӏыхухэми лей ярех. Итӏанэ а ущечэнджащэм и дей абы хэлъын хуейхэм щыщщ а ӏуэхур зэрыщыт дыдэр жепӏэн цӏыху узэчэнджэщ. Зыри умыгъэпщкӏу, умыбзыщӏ. Мис мы Саад зэрыжиӏам хуэдэу ӏуэхур зэрыщытыр жиӏа, мылъку зэрыбгъэдэлъри, мокӏэ къэщӏэнахэм я ӏуэхур зэрыщытыр. А? Мыдрейми а узэчэнджэщми Аллахь Тэхьэлам щышыну, фӏэлӏыкӏыу, мо ӏэнэмэт къыбгъэдалъхьа зыхищӏэжу ауэдэу щытын хуей. А укъочэнджэщ цӏыхум мыр нэхъ фӏэфӏщ, мыр нэхъ къещтэ жыпӏэу, ауэдэу убгъэдэмыхьэу Аллахь Тэхьэлам нэхъ фӏэфӏыр, а цӏыхум и дежкӏэ нэхъ хъер хъунум нэхъ уегупсысу щытын хуей. Ауэдэу бгъэдыхьэ цӏыху щыӏэщ Ибн Усеймин рахьимахуллах. Дежьууэ цӏыхум здиӏысым теухуауэ. Зы къыхихыу щытмэ, уи ар тэмэм жиӏэу. Щӏегъуэжрэ мыдрейм къытехьэжым уи ари тэмэм жиӏэу. А? Ар чэнджэщакӏуэ хъунукъым ауэдэ цӏыху. А? Итӏанэ мыуэдэу сщӏэ хъуну жиӏэу Саад пейгъэмбарым алейхи салату уэсселам щеупщӏам хъунукъым, хьэуэ жери къыжриӏа. Ара? А мылъкум и ныкъуэ сты хъуну е нэхъыбэ сты хъуну щыжиӏэм. Мис абы къыхах щӏэныгъэлӏхэм хьэуэ хъунукъым жыхуиӏэм ягъэ кӏынукъым жери. Ар щӏыжаӏэр хьэуэ псалъэр къыумыгъэсэбэпмэ нэхъыфӏщ. Ар уи псэлъэкӏэм хэмытыхэмэ нэхъыфӏщ, жызыӏэ щыӏэщи ара? А? Хьэуэр зыщыгъэгъупщэ жаӏэу. Ауэ ар тэмэм хьэуэ щыжыӏыпхъэ щыӏэ, ара? Щыжыӏыпхъэм дей жыпӏэну. Уеблэмэ, мис езы бегъымбарыдэм, алейхи салату уэсселам, и лъэӏур къыхуамыщӏу Хьэуэ къыщыжраӏа щыӏэ? А? Мис Джабир радиаллаху анху зыщӏыпӏэ гъуэгум тету къэкӏуэжхэу цӏыхухэм къакӏэрыхуауэ щыта Джабир. А? И махъшэ зытесыр махъшэ мыхьэнэншэти къакӏэрыхуауэ щыта. Къыздыкӏэрыхуам Бегъымбар саллаллаху алейхи вассаламым ирихьэлӏа, хуэза. Сыт щӏыхуэзат? А? Щӏыхуэзар Бегъымбар алейхи салату вассаламыр цӏыхухэм яужь итыт, къызэрыдыхьэж къыщыкӏуэжым дей. А? Щӏиттэр сытыт? А? Мис ауэдэу зыгуэр зыгуэр хуэныкъуэ хъумэ, зыгуэр яужь къинэмэ, къыкӏэрыхумэ, ядэӏэпыкъуну мис ауэдэ мурад иӏэу, ауэдэ хьэл хэлъу щыта. Мис абы щыгъуэ уи махъшэр къызэщэж жиӏауэ щыта. Джабир идауэ щытакъым, хьэуэ усщэжынукъым, жери икӏи. А? Абдеи къыхощ а хьэуэ псалъэ. Хьэуэ жыпӏащ жиӏэуи, Бегъымбар алейхи салату вассалам абы зыри жриӏакъым. Нэгъуэщӏу иджыри зы уэ мыбы укъыдэнэ хъууэ щытым икӏи мыбдеж узыдэсым псапэ гуэр блэжьмэ, Алыхь Тэхьэлам абыкӏэ уи пщӏэр иӏэтыну, псапэ пхуитхынущ, жери къыхэща абдей. А? Абдежым де а Са'д абдей къыдэнэныр, а щӏыпӏэм щыӏэныр мыдахэ пэтрэ, итӏанэ икӏи псапэ гуэр илэжьмэ, а псапэмкӏэ, а фӏымкӏэ псапэ Алыхьым къызэритыжыр къыхощ. Мис абы къыхахыжу щӏэныгъэлӏхэм цӏыхум и нэмэзыр здищӏ щымыхъун щӏыпӏэ гуэрым деж щищӏамэ, псалъэм и хьэтыркӏэ нэгъуэщӏым и хадэм ихьэри щищӏа, хуит къамыщӏу. Ауэ и нэмэзыр нэмэз хъурэ? А? И нэмэзымкӏэ псапэ къехь, ара? Ауэ модреймкӏэ а? Гуэныхь къихьыну. Яни а тӏур зэпэщӏэхауэ, а тӏур зэмыпхауэ къащтэ щӏэныгъэлӏхэм. Нэмэзыр лэжьыгъэфӏщ, ӏуэхуфӏщ, ӏуэху дахэщи, абыкӏэ псапэ Алыхьым пхуетх. Модрей нэгъуэщӏ ӏуэхущ, абы пыщӏакъым занщӏэуи, ар нэгъуэщӏ, яни уи нэмэзыр абы щхьа къута хъукъым, жиӏэурэ. Ара а хьэдисым ехьэлӏауэ?